Nyob zoo haiv Hmoob sawv daws tag nrho huv tib si, tsis hais nyob rau teb chaws Amelikas los yog lwm teb chaws. Zoo siab hnub no rov qab tuaj ntsib nej. Hnub no txoj kev qhuab qhia rau nej sawv daws yog yuav los qhuab qhia txog ntawm Hmoob lub ntees chiv keeb huam yuaj ntuj tsim teb raug yog vim li cas thiaj yuav muaj lub ntees zoo li no, ua li leej twg yog tus uas rhawv los mus thiab tsis tas li ntawd pib ntawm leej twg los mus. Mas hnub no txoj kev no yuav ua ib txoj kev qhuab qhia rau nej yam nej tsis tau kheev hnov dua, tsis tau paub dua hlo li thiab. Mas hnub no muab coj los qhia rau nej kom nej yuav tsum to taub txog peb Hmoob no lub ntees kom zoo. Yog thaum hais tias nej to taub txog Hmoob lub ntees lawm, txoj kev cam thiab txoj kev thuam no yuav tsis muaj tuaj lawm. Mas yog li ntawd zoo siab hnub no uas peb yuav tau tham rau qhov cov lus tshiab mus rau theem tshiab, uas tab sis yog ib yam uas peb niaj hnub uas siv los txog rau niaj hnub tam sim no. Hais rau nej paub hais tias nyob rau ntawm Hmoob lub ntees chiv keeb huam yuaj ntawd yog tshwm sim los ncaj ntawm Siv Yis tus tub. Siv Yis no nws yog tus neeg nws muaj hwj chim heev, nws muaj txuj muaj ci heev. Ces nws thaum uas nim no muab cov dab noj nyoog no, hauv txias no tua tuag tag lawm los tshuav tej xyw tej ub tej no, tej ntawd tseem rov qab los raug rau neeg thiab. Mas yog li no nws thaum uas neeg no nws sawv los ciaj ua tus ua neeb lawm. Ces thaum no ua neeb tseeb lawm, thaum no nws mus nim no kho neeg no, kho qab ntuj los sawv txhij, kho hauv ntuj los sawv txhua. Ces Ntxwg Nyoog no siab tsis zoo. Ntxwg Nyoog no thiaj li ua nim no mus muab nws tus tub ntawd coj los no txia ua ib tug nyuj. Ces muab coj los thiaj li hais muab txoj kev qhuas rau ntawm Siv Yis txoj kev yeej dab noj nyoog hauv txias. Thaum lub sij hawm uas Siv Yis tuaj mus thiaj hu kom Siv Yis mus koom, lawv yuav ua ib pluag mov noj, kom Siv Yis mus tua tus nyuj ntawd coj los ua pluag mov rau lawv noj. Ces thaum Siv Yis mus tua tus nyuj ntawd, nws nim no ua ib qho yog vim hais tias Ntxwg Nyoog no muab Siv Yis tus tub no coj los yees ua tus nyuj rau Siv Yis tua. Ces thaum Siv Yis no nws xuas roob tau tib teg nws tus nyuj ntawd, nws tuag nthi ntawm txoj hlua khiab, ua cas deeg daws Siv Yis lub siab txoj hlab siab. Thaum nws roob taus rau tus nyuj, tus nyuj ntawd nws txhos caug plhawv, ua cas cia li deeg daws nws txoj hlab plawv, Siv Yis txoj hlab plawv. Siv Yis xav zoj, ub, zaum no ntshe yuav tsis yog, ntshe yog ib yam dab tsi lawm lauj. Ces thaum kev zej kev zos kev neeg no sawv daws tuaj no, muab tus nyuj no nqaij los noj tag, kua los haus txhua lawm. Ces thaum no ua cas Siv Yis siab tsis kheev li, Siv Yis thiaj li nqis rov qab los ntiaj teb. Siv Yis ua cas thiaj los txog tog kev thiaj los ntsib nws tus tub, thiaj tias, Tub, koj yuav los mus ua tus dab tsi? Nws thiaj hais tias, Txiv, koj twb muab kuv tua tuag los lawm. Ces lawv Ntxwg Nyoog no lawv siab tsis zoo, lawv twb ntes tau kuv, lawv twb coj kuv mus yees ua tus nyuj, ces yog no lawv twb muab kuv tua tuag los lawm. Mas yog li no chim Siv Yis siab, Siv Yis thiaj tias, Yog li no tub, wb rov qab nqis lawm ntiaj teb mus muab koj uas no kuab moj tsuas tsuag koj lub cev kom uas nim no sawv tso koj rov qab los ua neeg. Ces rov qab los txog tsev, rov qab los txog ntiaj teb thiaj los muab kuab moj tsuas tsuag nws tus tub cov nqaij ntawd xaws los xab xeeb, cov tawv los rov qab los xab xaws. Los thaum no nyuj no, nim no nqaij no xab xeeb tsis tau lawm vim neeg no twb muab nqaij no noj tag lawm, muab kua haus txhua. Pob txha no dev twb muab kwv roob puv roob, pob txha los dev twb muab kwv puv hav lawm. Yog no nrhiav tsis tau cov nqaij thiab cov pob txha no coj los ua ke, tsuag tsis tau muaj kua moj tsuas rau tus nyuj, tus nyuj thiaj tsis zoo siab, tus nyuj thiaj li hais tias tsis tau, vim hais tias vim kuv tuag los mus lawm, kuv yuav tsum tau coj koj tus tub mas nrog kuv mus mas thiaj li yuav tag. Neeg thiab tsiaj no, txoj kev uas nim no tuag thiaj yuav tau tua tus tsiaj ntawd yog vim txoj kev ua yaig ua luag, thiaj li chim Siv Yis siab. Siv Yis thiaj li ua tsis tau li cas thiaj li cia nws tus tub tuag lawm, thiaj li tus ntsuj tus plig thiaj li ua siab nrog tus nyuj los mus lawm. Thaum no chim Siv Yis siab, Siv Yis tsis pom qab ua li cas Siv Yis thiaj muab nws cwj neeb cwj yaig nkaug nroos rov ntiaj teb, leej ntiaj teb leej tib neeg leej twg siab ncaj leej twg plawv tus, nws thiaj li raug tau Siv Yis cwj neeb cwj yaig, thiaj li sawv ua neeb tsheej, thiaj li paub ua neeb, thiaj li txhim kho, thiaj khaws tau nws tus fwj chim los yog nws cov fwj huaj ntawd rov qab los kho noob neej nyob rau ntiaj teb dua. Mas yog li no, nyob rau hauv uas nim no qhov chiv keeb huam yuaj es ua lub ntees ntawd los yog los caj ntawm Siv Yis tus tub. Qhov thib ob tuaj hais txog ntawm Siv Yis tus tub, qhov ntawd yog vim hais tias nim no peb tshuab thawj thawj zag qeej xws li qeej tu siav, nej cov txawj qeej los nej tseem tsis tau paub qeej. Ib txhia noog hais tias yog vim li cas tus poj niam tuag, tus ntxhais tuag, tus txiv neej tuag los pheej hu rab qeej hais tias, pheej tuav npe hais tias tub tuag. Kuv qhia rau nej hais tias qhov hais tias los ncaj ntawm lo lus tub tuag no mas yeej vim thawj thawj zaj qeej nyob rau hauv lub ntees tshuab tshwm sim ntawd los yog tshuab rau Siv Yis tus tub, ces tus tub yog tus tuag, ces zaj qeej thiaj li rhawv tshwm sim tau los tshuab thawj thawj zaug thiaj yog tshuab rau Siv Yis tus tub. Zaj qeej tu siav, thaum txog txoj kev qhov chaw tu siav lawm thiaj pib tshuab hais tias tub tuag. Cov kev tshawb fawb uas yuav muab coj los qhia rau nej no nws tsis yooj yim hlo li tsoom Hmoob sawv daws. Qhov kev qhuab qhia rau nej no kom nej yuav tsum to taub peb Hmoob txoj kev no kom zoo li zoo tau. Kuv tsis paub hais tias kuv yuav nrog nej nyob ntev li cas, puas yuav muaj ib tug neeg twg nyob rau Hmoob lub neej yuav tshawb tau li kuv tshawb rov qab los qhia rau nej ntxiv lawm. Hmoob tiam neej los txog rau tam sim no, tsuas yog muaj kuv xwb thiaj tshawb tau cov lus rov qab los qhia rau nej. Mas yog li no, txij yav no mus kom nej pom txog peb Hmoob, nej yuav tsum sib hlub, nej yuav tsum tig rov qab los sib pab, nej yuav tsum nco ntsoov peb txoj kab li kev cai no kom ua li no mus tsuas muaj loj hlob mus rau peb Hmoob lub neej lawm yav tom ntej. Zaum no nej to taub txog lub chiv keeb qhov uas no pib lub ntees los lawm, thiab tsis tas li ntawd, nej paub txog hais tias zaj qeej yog vim li cas thiaj tshuab tub tuag no lawm. Zaum no, qhov no yog qhov ib yam neeg noog tshaj plaws uas neeg tsis to taub, npaj no nej to taub lawm. Yuav tsum muab cov lus no, nim no hais ntxiv tau mus rau tom ntej kom neeg thiaj yuav tsum paub txog. Ntawm no mus, kuv yuav coj nej peb mus sib tham txog ntawm Hmoob lub ntees es pib, es yuav yog vim li cas thiaj li yuav tau muaj cov kab cov kev zoo li ntawd. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav qhia nej hais txog zaj taw kev. Thaum peb nrhiav tau cov thawj lwm tub ncig ntawd los nyob txhij nyob txhua, txoj kev yuav ua rau sab kev cai dab los muaj txhij. Nim no sab cov thawj lwm tub ncig los lim rau sab kev cai qhua los muaj txhua lawm. Thaum no ob yam no cov neeg tuaj ua ke lawm yuav tuaj nim no ua kev cai dab kev cai qhua. Mas yog li no, ua ntej tshaj plaws thiaj li yuav tau txiv taw kev coj los qhuab qhia tus neeg tuag ntawd txoj kev mus. Zaj taw kev ntawd nws qhia txog kom tus neeg tuag ntawd nws yuav tsum to taub txog lub ntuj tsim teb raug no yog tsim los zoo li cas rau li cas, es thiaj li muaj ploj muaj tuag, es thiaj li yuav tau xyoob tau ntoo coj los ua rau nws, thiaj li yuav tsim tau txhua yam txhua tsav rau nws nyob rau lub ntiaj teb kom nws to taub, nws yuav tsum paub nws txoj kev ntawd, thiab thiaj li yuav tsum paub nws thiaj li zoo siab txoj kev uas nws tau ploj tau tuag ntawd thiab txoj kev ua neej nyob. Tsoom Hmoob sawv daws, yog tias nej muaj thiab nej paub txog li qhov kuv paub thiab cov phooj ywg sawv daws paub lawm, thaum lub sij hawm taw kev txoj kev sib ncaim ntawd qhia nws txoj kev ntawd, tus neeg txheeb ze luag thiaj tsis muab tus neeg txheeb ze coj los qhia nws txoj kab mus cuag poj, yuav taw nws txoj kev mus cuag yawm. Zaj qeej, zaj taw kev no nws yog ib yam uas ua rau nej sawv daws tus neeg ntawd nws tu siab heev. Yog vim li cas thiaj tu siab? Vim hais tias ua ib sim neej yug los ua ke nyob loj hlob txog hnub kawg, txog twg twg hnub twg twg yuav mus, thaum mus lawm yuav ncaim ua li lwm tiam puas sib ntsib lawm, thiaj li muab txoj kev quaj, lub neej sib hlub yav tag lawm coj los tso rau ua txoj kev quaj kev sib ncaim zaum kawg. Nim no thiaj tseem muaj ib co hais tias yog thaum hais tias muaj zoo li ntawd lawm yuav tsis kam kom txhob quaj. Kuv hais rau nej hais tias quaj yim huab quaj yim huab zoo. Mas yog li no, vim hais tias luag txoj kev los ua neej, ua txij ua nkawm pom, los ua txiv ua tub, los yog hais tias ua neej ua tsav, ua phooj ua ywg, tsim nyog kev sib hlub yuav tsum muab hais txhij, tsim nyog txoj kev sib nco yuav tsum muab hais kom txhua, mas thiaj li tus neeg thiaj li paub txhij paub txhua ntawm nws txoj kev los ua neej nyob rau ntiaj teb. Kom nej yuav tsum to taub zoo li ntawd es txhob cheem luag kom tsis txhob pub quaj. Zaum no nej to taub me ntsis hais txog ntawm txoj kev uas nws taw kev ntawd lawm. Mas yog li no, kuv qhia me ntsis rau nej, ho los txog ntawm zaj qeej tu siav ne, ho yuav ua li cas? Kuv qhia rau nej hais tias nyob rau zaj qeej tu siav nws kho siab thiab tu siab heev li. Yog vim li cas thiaj hais li ntawd? Vim hais tias yog tus txiv qeej ntawd yog tus tsev neeg ntawd los yog tshuab rau tus neeg uas nim no txheeb ze ntawd, nws cheem tsis tau nws lub kua muag, vim yog nws thiaj li qhia tau ib theem ib theem thiab tsis tas li ntawd ib ntus zuj zus mus rau nws, es nws thiaj li tau mus ces txoj kev sib ncaim tag ib sim neej. Yog li no thaum peb tshuab qeej nej xav hais tias peb ua li cas? Thaum nej pom peb tso rab qeej tseg thiab peb muab txoj phuam los so peb kua muag kua ntswj, yog vim peb twb quaj txaus heev lawm, tab sis tsis yog lub qhov ncauj hais lus xwb, yog rab qeej hais lus es ua pa rau lawm xwb. Mas kuv hais li no rau nej tsoom Hmoob sawv daws, peb Hmoob txoj kab txoj kev no, nws yog txoj kev sib ncaim tu siab heev. Mas ntawm no mus kuv yuav muab txoj zaj qeej tu siav ntawd piav kom nej to taub, yog vim li cas thiaj tshuab ntev ua luaj. Hmoob keeb kwm, Hmoob thiaj li hais tseg hais tias, txiv qeej tuaj txiv qeej yuav tshuab 33 zaj qeej, yuav ntaus 33 zaj nruas, xa nws laus coj mus kom thiaj li mus txog poj txog yawg. Mas yog li no thawj thawj tshooj qeej, thawj thawj zaj qeej uas yog qeej tu siav ntawd yog 33 tshooj, ntxiv rau tshooj uas nim no zaim roj zaim hneev thaum kawg ntawd thiab, thiaj yog tag nrho tib si yog 34 tshooj. Yog 33 mas tsis xam qhov zaim roj zaim hneev, tab sis yog xam qhov zaim roj zaim hneev thiab es rov qab los kom lawv raws tsis tau no ces yog 34 tshooj. Thiaj li siv sij hawm ntev npaum li ntawd rau tus neeg nws los mus tshuab zaj qeej tu siav ntawd. Nws tsis yog ib yam, zaj qeej no tsis yog ib yam hais tias yuav tshuab li 30 nas this, yuav tshuab li 10 nas this los yog 1 xuab moos. Tsis muaj ib zaj qeej tu siav yog yuav tshuab kom meej, tshuab kom tiav kom tag. Nws tsis muaj zaj qeej ntawd, tsis muaj tshuab 1 xuab moos thiab 30 nas this rau nej. Hais li no rau nej, ib me ntsis thaum xaus kuv mam li muab cov lus xaus rau nej kom nej to taub kom meej mus. Ntawm no yuav coj nej kom nej yuav mus qhia txog zaj qeej tu siav kom nej thiaj yuav tsum to taub. Zaj qeej tu siav ntawd nws muaj yog plaub theem. Ib theem twg no nws muaj ntau tshooj nyob rau hauv thiaj txog nws. Mas qhia rau nej hais tias xws li theem thib ib, thaum tus neeg no nws txoj sia txoj pa tu lawm, mas thaum nws noog hais tias ua li nws tuag dag los tuag tiag lawm, tuag tseeb los tuag cuav, yog nws tias nws tuag dag xwb no ces kom sawv, tab sis noog li cas los qhov ntawd nws tsis sawv lawm, ces thiaj li mam pib tau zaj qeej hais tias zaum no yog koj tuag lawm, koj yuav tig ntsej los mloog qeej, tig muag los mloog nruas. Ntawm no kooj ziag kab zaug peb yuav tshuab 33 zaj qeej, yuav nrag 33 zaj nruas rau koj, koj thiaj coj mus tam liaj thiaj tau nyob, tam teb thiaj tau txoos, thiaj coj tau koj mus cuag poj, coj tau koj mus cuag yawm na. Mas yog li ntawd, theem thib ib thiaj li qhia txog rau tus neeg ntawd hais txog thaum lub ntuj tsim teb raug no los mus. Thaum ntuj tsim teb raug no yuav tsum ua tib zoo zaj qeej thiaj maj mam nqee qee kom nws zoo siab rau nws txoj kev tuag thiab txoj kev los ua neej nyob rau ntiaj teb. Tsoom Hmoob sawv daws, zaj qeej no tshuab tau tu siab heev. Mas yog li no zaj qeej ntawd thiaj maj mam tshuab, maj mam laug laug, ua tib zoo hais rau nws kom nws txoj kev kom ua neej nyob kom nws zoo siab. Mas yog li ntawd, nws theem thib ib, tshooj thib ib, nim no ntawm theem thib ib ntawd uas yog tshooj ib thiaj hais txog lub ntuj tsim teb raug. Hais txog lub ntuj tsim teb raug kuv tsis seev lub suab rau nej vim nws tsis yog, tab sis kuv piav me ntsis qhia lub ntsiab rau nej hais tias thaum lub ntuj tsim teb raug, raug tau dab tsi los nyob rau lub ntiaj teb. Luag hais tias thaum ntuj raug ntuj caj sib li voos, raug tau qas tsi sawv los txoom. Ua li thaum lub ntuj raug ntuj caj sib li voos no raug tau noob neej noob tsav sawv los txoom. Qhia rau nws paub li ntawd, thaum ub lub ntuj raug ntuj caj sib li vos raug tau qas tsi sawv los nyob, thiaj hais tias lub ntuj raug ntuj caj sib li vos raug tau noob neej noob tsav sawv los nyob mog. Thiaj li hais zoo zoo rau nws thawj thawj tshooj mas thiaj hais li ntawd. Tshooj thib ob, thaum lub sij hawm hais tias qhia tas tshooj li ntawd tshooj ib lawm, tshooj ob thiaj li mus hais txog rau thaum noob neej no los ua neej nyob rau ntiaj teb, kom nws thiaj to taub. Thaum noob neej no los tshwm sim nyob rau ntiaj teb no tos tsis muaj mob muaj tuag, los yeej vim hais tias noob neej no yog nqaij toog txhav hlau, nqaij zeb txhav tsua, noob neej thiaj tsis muaj tuag. Noob tsav no yog nqaij zeb txhav loj, noob tsav los thiaj tsis muaj ploj. Es kom nws yuav tsum to taub txog hais tias thaum lub sij hawm ntawd noob neej no yeej thiaj tsis muaj ploj muaj tuag. Mas theem thib peb thiaj los mus qhia rau nws hais tias yog vim li cas noob neej no thiaj muaj ploj, noob tsav no thiaj muaj tuag lawm. Tshooj thib peb thiaj los qhia rau nws kom nws paub hais tias yog qhov noob neej muaj ploj noob tsav muaj tuag no, yeej vim yog Ntxwj Nyoog no nws siab tsis tiaj plawv tsis tu, Ntxwj Nyoog no tso nqaij ciab zib, txhav plhaub mag poob ntiaj teb, tej nta toj noob neej thiaj li khaws tau coj. Mas yog li no noob neej nyob ntiaj teb, tus nqaij ciab zib thiaj yaj li tshawv, tus txha plhaub mag thiaj yaj li tshawv, noob neej no thiaj sawv muaj ploj tuaj lawm. Yeej vim yog Ntxwj Nyoog siab tsis zoo, Ntxwj Nyoog tso tus nqaij ciab zib txha plhaub mag poob nthav rau ntiaj teb tej xub tsuag. Yog no noob tsav no thiaj khaws tau Ntxwj Sib Nyoog tus no uas nqaij ciab zib txha plhaub mag no coj los puag. Ces noob neej, noob tsav no tus nqaij ciab zib thiaj yaj li tshuav, tus txha plhaub mag thiaj dam li dhuav. Noob tsav no thiaj txawj mob, noob tsav no thiaj txawj tuag lawm. Thaum li no qhia rau tus neeg uas nws tau txoj kev tuag ntawd kom nws tsum to taub txog txoj kev zoo li no lawm, mas thiaj li mam li hla dhau mus rau sab tod hais txog rau nim no mus rau uas nim no tshooj thib plaub. Tshooj thib plaub mas thiaj li kom nws tig los mloog hais tias zaum no yog vim li cas koj thiaj li los hnav koj tsoos tsho zoo li ko, koj ntim txuj zoo li koj, yog vim li cas koj thiaj ntim ci zoo li koj, koj ntim txuj ua tus dab tsi, koj ntim ci los ua li cas, thiaj li los noog nws li ntawd. Ces nws thiaj li qhia txoj kev ntawd rau nws. Ces tshooj thib tsib, kom nws hais tias, qhia rau nws hais tias koj txoj kab txoj kev los txog li ntawd, rau hnub no yog vim zoo li ntawd koj thiaj ntim txuj ntim ci yuav sawv kab lawm, koj ntim ci yuav sawv kev lawm, mas koj yuav tau tig los mloog txoj kev qhuab qhia rau koj lub neej uas thaum koj tshwm sim los ua neej nyob rau ntiaj teb. Qhov no kuv qhia rau nej hais tias tsis yog nom yog tswv es yuav tshuab zaj tshiab, los yog hais tias tsis yog hais tias tus no, cov ntawd yog pej xeem es yuav tshuab zaj tshiab. Hu ua noob neej noob tsav no, txawm tsis hais leej twg li, yog los ua neeg lawm ces zaj qeej tu siav puav leej yog neeg xwb ces tshuab tib zaj na. Tsis yog yuav muaj lwm yam, yog leej twg rhawv lwm yam lub npe ces nws yog hloov los tshiab lawm xwb, ho txoj keeb txoj tiv ces nws hais li ntawd tseg. Mas yog li no los mus txog rau kom nws nco qab txog thaum tshooj tsib ntawd hais txog txoj kev lub nws los ua neej ntawd, nws thiaj hais rau nws hais tias kom nws yuav tsum nco qab ntsoov. Hnub no nws ntim txuj ntim ci zoo li nws lawm tiag, tab sis mas kom nws nco ntsoov hais tias peb txiv qeej los yog kooj ziag kab zaug yuav tuav nws npe nyob tsis tseg, vim zaj qeej ntawd nws tshuab rau nws. Mas thiaj li zaj qeej ntawd lub thiaj li tsis to taub, zaum lub sij hawm no tsis to taub tshuab hais tias nws yog tub tuag, vim tseem qhia nws, nws tsis tau yog tuag. Ces thiaj lo lus hais rau nws, nws thiaj li hais tias ib ntiaj teb nrag li cai, koj leej tib pem neeg uas leej tus yuav, ib ntiaj nrag li cai, leej tib neeg uas leej tub yug. Mas qhia rau nws hais tias ntuj thaum ub koj niam koj txiv no yug tau koj los ua neej los rau ntiaj teb, nco ntsoov koj niam thiab koj txiv no nws muab tus noob qaib coj los nqee koj plig, tus noob tsiaj no coj los ua plig rau koj. Mas yog li no, hnub no koj thiaj li tshwm sim tau los ua leej tib neeg nyob rau ntiaj teb lawm, es koj yuav tsum khaws lo lus no es coj nrog koj, koj thiaj tau kab mus cuag poj, koj thiaj tau kev mus cuag yawm. Qhov ntawd yog thiaj li qhia tshooj thib 5 ntawd thiaj qhia nws txog txoj kev kom nws yuav tsum khaws cov lus no rov qab mus ua neej, rov qab mus qhia rau thaum luag lub sij hawm luag noog koj, koj thiaj li paub thaum koj mus taug koj txoj kev ntawd mus lawm. Tshooj thib 6 nyob rau ntawm theem thib 1 ntawd thiaj li hais tias thaum nws paub li no tas lawm thiaj li qhia rau nws hais tias yog vim li cas zaum no koj thiaj tau mob tau tuag, thiaj hais tias yeej vim yog Ntxwj Nyoog no siab tsis zoo, Ntxwj Nyoog no nws tso lub mob poob li nthav tuaj raum toj, koj thiaj mus khaws tau Ntxwj Nyoog tus mob coj los coj. Yeej vim yog Ntxwj Nyoog no siab tsis zoo, Ntxwj Nyoog no tso txoj kev mob kev nkeeg no poob li nthav tuaj nraum tsuag, koj thiaj li mus ua qoob ua loo, koj thiaj mus khaws tau Ntxwj Nyoog no tus mob no coj los puag. Ces thiaj qhia kom nws yuav tsum to taub li ntawd hais tias yeej vim zoo li ntawd nws thiaj li tau muaj mob, mas thiab nws thiaj li tau mob tau nkeeg ntawd. Tshooj thib 7 nyob rau ntawm theem thib 1 ntawd thiaj li qhia rau nws hais tias thaum koj tau mob tau nkeeg lawm, koj los txog hauv koj vaj koj tsev, koj ntoo tus mob tus ntsaj ntawd, koj los pw saum txaj, koj ntoo ntoo mob ntoo ntsaj los koj tus mob ntawd yeej tsis kaj li. Txawm koj los muab koj lub taub hau pw qhau tuaj saum ncoo los koj tus mob ntawd, koj los nroo nroo los tus mob ntawd yeej mob mob tsis zoo li. Mas yog li ntawd kom qhia rau nws thiaj li paub nws txoj kev hais tias thaum tus neeg mob mob ntawd nws los pw saum txaj, nws muab hau pw tuaj saum ncoo, mob nroo npaum li cas los tus mob pheej tsis zoo vim nws khaws tau Ntxwj Nyoog tus mob ntawd los lawm. Mas thiaj qhia kom nws yuav tsum to taub li ntawd. Mus ntxiv rau tshooj thib 8. Tshooj thib 8 nws thiaj li qhia rau tus neeg ntxiv hais tias, qhia rau nws paub hais tias nws tub nws kiv, nws kwv nws tij, xav li cas los nyuaj siab, thiaj li teg lauj nqa tswj xyab, lauj nas thiaj nqa xyab ntawv, thiaj li mus ntoj neeb lawm txoj kev deb, mus nthuav yaig txoj kev dav, thiaj li mus txog los txiv neeb ntawd nws muab xyab muab ntawv coj mus hlawv, es txiv neeb ntawd nws txawm ncoj cev li thawv mus ua neeb los mus raws tsis tau, ua yaig los mus raws tsis cuag. Mas yog li ntawd thiaj li rov qab los txog, thiaj li los pom tus neeg ntawd nws txoj sia thiaj li tu nrho tuaj saum txaj, nws txoj pa ntawd thiaj li tu nrho tuaj saum ncoo lawm. Ces thaum no yog kuv muab paiv lub suab qeej, kuv paub hais tias nej yuav quaj thiab, tej zaum kuv tseem yuav quaj qees thiab, vim txoj kev no thaum yog txoj sia txoj pa tu lawm, txoj kev yuav sib ncaim. Tsoom Hmoob sawv daws muaj nuj nqis heev, tej lab tshooj tej lab theem ntawm peb txoj kev qhuab qhia rau tus neeg kom nws thiaj paub txoj kev rov qab mus, nws thiaj paub qhia rau cov uas nws ho paub tsis meej uas nyob rau yeeb ceeb los yog nyob rau ntuj qaum ntuj es luag thiaj li paub taug txoj kab txoj kev rov qab los ua neej los qhuab qhia zoo li tam sim no kuv qhuab qhia nej tib yam nkaus. Nej coob coob leej coob tus nyob thoob ntiaj teb no nej yeej tseem tsis tau paub txog peb txoj kab txoj kev uas rhawv qhia rau leej tib neeg no rov qab los ua ib tug neeg zoo nyob rau ntiaj teb. Ntawm no mus, ho yuav coj nej coj mus qhia rau nim no theem thib ob ntawm leej tib neeg no thaum nws txoj sia txoj pa tu lawm, yuav hais li cas no. Thaum lub sij hawm tus neeg ntawd nws txoj sia txoj pa tu lawm, mas yog li no tshuav nim no tub kwv nyob mus paub tab, tub tij nyob mus paub cai. Tub kwv thiab tub tij no thiaj li yuav mus hu kev zej tuaj kom txog, kev zos, tuaj kom poob kev zos tuaj kom txog. Vim Hmoob txoj kev no mas thaum zoo li ntawd lawm ces yus tsev neeg ntawd yus lis tsis tau lawm. Thaum yus txog yus tsev neeg lawm thiaj li tso lwm tus qhua sab nraud los yog cov kwv cov tij tuaj lis txoj kev ua dab ua qhua lawm. Mas yog no thiaj hu sawv daws tuaj, ces thiaj li nyob rau los tuaj sawv daws thiaj sab laj tuaj tom taj, laj li zog tuaj tom txuas, thiaj li hais tias yog li no peb yuav tsum los ua li no rau. Thaum no cov kev zej kev zos, kev neej kev tsav sawv daws tuaj txog ntawd, lawv thiaj li los sab laj, lawv thiaj tias nws tsis tau muaj khaub ncaws hnav, peb yuav tau mus muab daim ntaub maj ntaub ntuag ntawd coj los ua khaub ncaws rau nws hnav. Hmoob cev khaub ncaws thiaj li yog tsoos maj tsoos ntuag. Nim no sawv daws thiaj li tseem ceev txog tsoos maj tsoos ntuag. Mas yog no thiaj li mus muab ntaub maj rais los poob, muab ntaub ntuag rais los txog, thiaj los xaws tau cev khaub ncaws rau nws hnav, ces nws thiaj tsis txaj muag lawm, ces nws thiaj muaj khaub ncaws hnav. Ces nim no tshooj thib ob ntawm qhov theem thib ob ntawd thiaj li tsim tau tsoos maj tsoos ntuag tag, thiaj li yuav tsim khau maj khau ntuag rau nws coj mus, nws thiaj li tau kev txhais khau coj mus tsuj toj kab ntsig peg kab no, mas nws thiaj tau kev hla mus cuag poj cuag yawm. Tshooj thib peb ntawm theem thib ob ntawd thiaj li qhia rau nws kom nws yuav tsum ua li no, qhov thib ib ntawd yog yuav tsum thaum nws tuag li no ces nws ceb ceb muag ces nws thiaj tau los ntxuav muag. Ib qho hais ntxiv mus rau qhov kuv hla theem thib ib los yog tias tshooj thib ib. Lub sij hawm no peb Hmoob nej muaj tswv yim ntau yam. Lub keeb kwm keeb tiv nej zaj qeej yuav tshuab es nej yuav tsa tus neeg ntawd sawv es yuav los mus, mas lub sij hawm no thiaj li paub hais tias tuag lawm, mas thiaj li nej yuav ntxuav muag, nej thiaj ntxuav lub sij hawm no. Nej yuav koob yuav hmoov, nej thiaj yuav ntxuav kauv tes kauv taw, yog thaum yuav los tsim tshoob tsim tsho, yuav muab khaub ncaws rau nws hnav kom zoo, mas thawj thawj tshooj ua ntawm theem thib ob txog qhov kev txoj sia txoj pa tu lawm thiaj tau los ntxuav muag, thiaj li ntxuav kauv tes kauv taw cia, ntxuav tej me plig nyiaj plig kub cia rau nej. Mas lub sij hawm no nej tsis cam pem yuav mus ntiav ib tug neeg tuaj tshuab ib zaj qeej li ntawd rau nej lawm. Txog lub sij hawm no nej muaj lus zoo, nej ua zoo taij tus txiv qeej, txiv qeej yuav muab lub sij hawm no rau nej, nws tshuab nruab yeeb, tab sis nej ho ntxuav saum yaj, ces nej tau nws cov kauv tes kauv taw koob hmoov yog lub sij hawm thaum tus neeg ntawd los mus tshuab tshooj no. Ces tshooj thib ob thiaj mam li tsim tsoos maj tsoos ntuag. Thib peb thiaj mam li tsim khau maj khau ntuag rau nws coj mus tsuj toj kab ntsig peg kab no. Tsoos maj tsoos ntuag yog nws cev khaub ncaws uas mus yuav pab tau rau nws coj mus tiv luaj tiv av, nws thiaj li tsis puas. Qhov thib plaub thiaj li yuav los mus tsim tau kom tau lub kaus ntaub thiab kaus ntawv rau nws, vim nws mus txog muaj ib ntus ntawd yog nyob rau toj tshav kub peg tshav no ntawd, tshav ntuj kub tis ua kub, nws mus tsis tau lawm, nws thiaj li tau lub kaus ntawd coj los kwv rau nws, nws thiaj li hla tau nim no uas lub toj tshav kub ntawd, peg tshav no ntawd, nws thiaj hla tau txoj kev ntawd, nws thiaj yuav tau kev mus cuag poj cuag yawm. Mas kom nej to taub thiaj li tsim lub kaus ntaub kaus ntawv rau nws coj mus roo rau lub sij hawm ntawd. Mas tsis tas li ntawd, nws yuav mus txog rau tej lub thaj chaw uas nim no ntuj tsha teb nqhuab ntawd mas ntuj tshav tshav av nqhuab nqhuab muaj muaj pa, nws tsis tau kev mus, tsis paub yuav ua li cas thiaj muab daim ntaub liab coj los ua rau nws npog ncauj npog los. Thaum tsim tau muab daim ntaub liab ntawd coj los rau nws ua ntaub npog ncauj ntawv npog lo lawm, nws thiaj mus txog rau lub ua li no qhov chaw toj no uas qhuav qhuav ntawd, pa ncho ncho no nws thiaj tau daim ntaub ntawd coj los npog nws qhov ncauj, es nws thiaj ua tau pa, nws thiaj li hla tau dhau thaum lub sij hawm txog rau toj tshav kub ntawd lawm. Ces yog li no txhua txhua yam uas nws tsim rau nws no thiaj li yuav tsum muaj npaj kom txhij kom txhua, vim txoj kev nws yuav rov qab mus kom txog pog txog yawg Hmoob poj Hmoob yawm, yuav rov qab los ua neej dua tshiab, thiaj li tsim khoom rau nws yuav tsum muaj txhua yam txhua tsav. Amelikas hais tias prepare, koj yuav tsum prepare mas koj thiaj li yeej xwb, yog tsis prepare koj mus tsis yeej. Thaum ua li no tshuab los qhia rau nws thiab tsim cov no rau nws tag lawm, ces nws yuav mus lauj no na. Mas nim no thaum nws yuav mus yuav ncaim sawv daws mus, es nws thaum no ces tus txiv qeej tshuab tsis tau qeej lawm na, cov ze ze na, mas luag quaj quaj lawm os. Thawj thawj tug uas nim no dab zoo uas zov koj ntawd yog koj lub txaj lub chaw. Mas yog li no thaum koj sawv kev, tus neeg ntawd nws sawv kev los lawm, thiaj li hais tias thaum nws pw nws sawv kev los txog nws lub rooj txag. Ces ntawm no yog theem thib peb uas tshooj thib ib ntawd thiab qhia txog rau nws lub rooj txag los rooj paim ntawd. Nws sawv kev, nws tus ntsuj tus plig sawv kev los txog ntawd lawm tiag, tab sis lub qhov rooj uas ntawd thiab lub rooj txag ntawd, qhov rooj paim ntawd, nws ua daj thaiv nws kab, ua dos thaiv nws kev tsis pub nws mus, vim tias nws yeej yog tus neeg nyob hauv tsev, tab sis nws yeej yuav tau los mus, vim nws txoj sia txoj pa tu lawm. Ces tus dab qhov rooj txag ntawd thiaj li los noog nws hais tias, es koj twb yog leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, nyob rau hauv lub tsev no ne, es ua li koj tseem ho ntim koj lub zam ko, koj yuav los mus ua tus dab tsi? Ces npaj no nws thiaj li yuav tau teb, es zaj qeej thiaj qhia rau nws hais tias, qhov kuv sawv los no yeej vim yog lub ntxwj nyoog no tso mob los los koj tsis thaiv, tso nkees los los koj tsis nti, thiaj ua mob li zoj rau kuv lub siab, thiab kuv tus ntiv tes thiaj ua mob ntxhia li ntxim rau kuv txoj hlab ceg lawm ne, ua tus mob poob li nthav rau kuv tus ntiv taw, tab sis ho ua mob li ntxias rau kuv txoj hlab plawv lawm. Ces kuv kwv kuv tij no kuv los qhau cev tuaj saum txaj los mob yeej tsis kaj, los pw tuaj saum, muab lub taub hau pw tuaj saum ncoo los tus mob no yeej tsis zoo li. Mas yog no kuv cov kwv cov tij, cov tub cov ki txawm mus ntoj neeb nthuav yaig mus kho li cas los kho tsis tau. Ces yeej vim yog zoo li ntawd kuv txoj sia txoj pa tu lawm, kuv thiaj li nyob tsis tau ua neeg, kuv thiaj yuav los mus, thiaj ntim khaub ncaws li no los mus. Ces tus neeg ntawd yuav tau hais li ntawd rau tus dab qhov rooj paim ntawd, tus ntawd thiaj li ua siab tu siab nrho, thiaj li tso nws hla ruam los mus lawm. Tab sis thaum lub sij hawm nws hla dhau plaws li ntawd los mus hauv lub qhov rooj lub txaj ntawd, rooj paim ntawd los mus lawm, nws los mus txog ntua rau hauv ua li no dab qhov cub. Dab qhov cub ua tias, ua kuv, koj twb yog leej tib neeg, koj yuav los mus ua tus dab tsi? Tus dab zov lub qhov cub ntawd vim nws yog ua zaub ua mov, dab qhov cub qhov txos na, ua zaub ua mov koj thiaj noj koj thiaj hlob lawm, lawv nco ntsoov koj, lawv tiv thaiv koj tsis pub koj mus vim koj hnav khaub ncaws txawv txawv lawm. Lawv los hais tib yam nkaus li ntawd los koj yuav tau teb ib yam li qhov xub xub thawj hais thiab. Ces txhua txhua yam cov dab uas thaiv koj kab koj kev no koj yuav tau hais ib yam nkaus li ntawd. Tsoom Hmoob sawv daws, cov lus no ua rau lus tu siab heev. Nej hais tias dab vaj dab tsev no nws yog tsis zoo. Yog muaj lub caij kuv qhia txog Hmoob lub tsev rau nej, mas nej yuav tsis mus ua ib lub tsev teev dab teev qhua txawv sab nraud uas yog tsis yog Hmoob lub tsev. Nej yuav tsum txoj kev teev kev cai dab qhuas yuav tsum yog Hmoob lub tsev. Tab sis txog lub caij kuv mam qhia qhov ntawd rau nej. Hmoob lub neej kuv tshawb tau meej meej lawm. Thaum nws hla los mus rau dab qhov cub qhov txos tag lawm, nws yuav hla los mus txog rau dab ncej tag los deb ncej tag los yeej ua hais li yam los nws yeej tau teb tib yam nkaus nws thiaj tau kev los mus. Dhau qhov ntawd nws mus rau tus dab plag xab plag xuas uas los yeej yuav tau hais tib yam. Mus rau tus dab qhov rooj txuas, dab qhov rooj txuas los nws yeej yuav tsum tau hais tib yam. Mas yog li no nws thiaj li tau txoj kab mus cuag poj, nws thiaj li tau txoj kev mus cuag yawm. Thaum uas nim no, dhau uas nim no dab qhov rooj txuas tas lawm, ces zaum no nws yuav ncaim mus tiag, ces maj no nws mus txog rau dab qhov rooj tag, yog thaum kawg. Thaum nws tshais ruam li ntsoov los mus txog rau dab qhov rooj tag lawm, yog lub kawg ntawm lub tsev lawm, dab qhov rooj tag nws thiaj ua daj li ris thaiv kab, ua do li nyas thaiv kev los. Nws yeej los hais tib yam nkaus li thawj thawj tshooj kuv hais li ntawd, es tsis pub nws mus los nws yeej yuav tau mus, yeej vim hais tias nws yog txoj sia txoj pa tu lawm, nws nyob tsis tau ua neeg lawm, nws thiaj tau tshais ruam li ntsoov los mus, thiaj hais tas ces thiaj li tso nws txoj kab, nws thiaj tau mus cuag poj, tso nws txoj kev, nws thiaj li tau mus cuag yawm. Ces tom qab ntawm mus ua qhov rooj tag lawm ces thiaj li hla mus txog rau dab tim tswv teb tim tswv chaw uas nws nyob ntawd, uas tim tswv teb tim tswv chaw ntawd uas yuav hla nws los mus, ces tim tswv teb tim tswv chaw ntawd thaiv nws kab nws kev los, nws yeej hais tib yam li ntawd. Ces yog li no nws txoj yav cev lub cev uas nim no saum neej no tsis muaj txoj sia txoj pa lawm, ces yog li ntawd dab tim tswv teb tim tswv chaw los cheem tsis tau nws thiab. Dab tim tswv teb tim tswv chaw thiaj li ua ib siab tso nws kab los mus lawm thiab. Mas qhov no cov nim no tshooj no thiaj yog tshooj uas nim no kawg nyob rau ntawm theem thib peb saum txoj kev uas nim no yuav hla los mus rau yuav mus cuag poj cuag yawm. Mas thaum lub sij hawm hla dhau los mus txog lawm, ces thiaj li mus rau tshooj thib plaub. Tshooj thib plaub yog tshooj uas yuav qhia nws cov kab cov kev mus kom txog poj txog yawg tiag tiag. Mas yog no cov khoom nws prepare los cov nws npaj thaum uas cov kev zej kev zos kev neej kev tsav tuaj npaj rau nws, thaum nyob rau ntiaj teb nws mus lawm nws nqa thiaj muaj nuj nqis npaum li cas rau peb sawv daws tag nrho huv tib si. Tus tau ncaim peb sawv daws mus lawm nws npaj, nws mus nws thiaj tau cov khoom coj los tiv thaiv nws txoj kab txoj kev mus. Mas yog li no, thaum yuav xa nws mus cuag poj cuag yawm ntawd, ces thaum no ces theem no yog theem thib plaub yog theem kawg, tab sis tag nrho hauv no tib si nws muaj tag nrho 13 tshooj nyob rau theem no. Ces thaum tshuab zaj qeej xa tus neeg no lawm mas maj mam ua tib zoo tshuab seev seev mas tu tu siab lawm na. Mas tus cov nyob tom qab nej mloog zoo nkaus li tsis muaj dab tsi, tab sis tus tshuab zoo nkaus li yus yog tus coj nws ib theem rau ib theem, es cia li nws txoj kev sib ncaim nws thiaj li ncaim yus lawm tiag tiag. Mas tshuab zaj qeej no tej tsam tau tsis tau kua muag, yog nej tau ua ntsoj ua ntsuag li peb, nej tau muaj kev tu siab, nej thiab tsis tas nej paub txoj kab txoj kev zoo li peb cov txiv qeej lawm. Nej tsim nyog yuav tsum los kawm cov no kev no cia. Mas qhov uas nim no theem thib plaub no mas yuav xa nws mus no, qhov tshooj thib ib thiaj qhia rau nws, nws thiaj li yuav tau rov qab mus kom txog thaum lub sij hawm nws mus txog. Qhov yuav tsis qhia nws, qhov ua tim tswv teb tim tswv chaw ntawd tsaug zaub tsaug mov los noj, nim no tsuag luag ntsug liaj ntsug av ntawd tsis hais lawm. Qhov ntawd twb qhia rau nws thaum tus txiv taw kev qhia lawm. Ces thaum no ces nws ya, nws ya ces nws mus txog rau nws qub teb qub chaw, nws rov qab mus muab nws lub tsho tsuj tsho npuag hnav uas thaum nws hnav nws los tshwm sim ua neej ntawd, lawv muab tso qhov twg nws yuav rov qab mus muab nim no lub tsho tsuj tsho npuag ntawd hnav. Qhov tshooj thib nim no ib ces mus muab tsho tsuj tsho npuag hnav es nws tshais ruam los mus nws thiaj, lwm hnub nws thiaj muaj lub tsho ntawd rov qab los thawj thiab ua neeg nyob ntiaj teb. Tshooj thib ob, thaum lub sij hawm nws mus txog qhov ntawd hla qhov ntawd lawm, nws yuav tau mus txog Ntxwg Nyoog no, thaum no nws hla mus rau lub Ntxwg Nyoog lub teb chaws lawm. Ntxwg Nyoog Txhua leej txhua tus txoj kev tuag no yuav tsum mus phaj Ntxwj Nyoog cov kev, lub teb lub chaw txoj kab ploj kev tuag ntawd lawm, mas thiaj dhau mus, Ntxwj Nyoog thiaj li lav pab kas, thiaj li coj tus ntsuj ntawd, tus plig ntawd kom thiaj mus cuag rau nws poj nws yawm mas thiaj li mam pog yawm mam li muab tus plig ntawd coj mus txia ua tus nywj thiaj hloov ua ib qho keeb, mam li muab ntaub noj ntawd haus, mam li rov qab los nrhiav tus plig ua li no nrog cov me tub me nyuam nyob thiab nyob rau hauv ntiaj teb no lawm thiaj rov qab los nrhiav tau, thiaj paub hais tias tsev no yog kuv tsev neeg. Tsoom Hmoob, zaj qeej no muaj nuj nqis heev. Ces yog li no thaum nws mus txog rau ntaiv ntuj, txog rau Ntxwj Nyoog lub teb chaws lawm, yuav muab cov ntaiv ntuj, ces nws thiaj li no kom nws yuav tsum siab ntev maj mam nce tus ntaiv, vim tias tus ntaiv ntawd thiaj li yog txoj kab txoj kev nws mus cuag poj cuag yawm. Zaj qeej thiaj qhia rau nws hais tias koj mus txog ntawd koj txhob ntshai, koj yuav tau mus txawm nyuaj npaum li cas los ib hnub koj yuav tau nce ib theem kom koj thiaj li yuav muaj qhov kev mus zuj zus. Ces yog li no koj nce mus txog dhau lawm koj thiaj li yuav tau kab mus cuag poj, koj thiaj tau kev mus cuag yawm. Nws muaj nuj nqis heev. Tshooj thib peb, thaum lub sij hawm nws hla dhau tus ntaiv ntuj ntawd lawm, nws yuav mus txog rau toj kab ntsuab peg kab ntsig los yog toj kab ntsig peg kab no. Thaum no nws pom, kuv tsis tau pom, xyov nej puas tau pom, tab sis zaj qeej nws qhia li ntawd. Lub sij hawm nws puag txog rau toj kab ntsuab peg kab ntsig ntawd, kab ntsuab kab ntsig no nws tuaj tuaj plaub, koj hla tsis dhau li, koj tsuj chob ko taw koj mus tsis tau lawm, ces thaum no koj ko taw voos koj mob koj mus tsis tau lawm, ces thiaj li yuav tau ua txhais khau maj khau ntuag ntawd rau nws rau. Ces lub sij hawm ntawd txawm hais tias kab ntsuab kab ntsig no loj npaum li cas tuaj plaub li cas los nws tau khau rau ces nws tsuj ntiag ces nws thiaj tau kev mus lawm. Mas no tus tuag nws thiaj tau muaj txhais khau noog, txhais khau maj khau ntuag rau nws rau no nws thiaj mus tau. Thaum ces dhau plaws txoj uas toj kab ntsig peg kab no no, ces nws thiaj yuav ho mus txog rau toj tshav kub peg tshav no. Thaum txog toj tshav kub peg tshav no, tshav ntuj kub kub yuav ua li cas mus tau. Mas lub sij hawm no thiaj li hais rau nws hais tias koj txhob ntshai, txawm tshav ntuj txawm kub npaum li cas los koj twb muaj lub kaus ne. Koj tes lauj muab koj lub kaus ntaub coj los kwv, lauj nas koj muab lub kaus ntaub ntawd coj los roos, ces koj tshais ruam los mus xwb ces koj cia li tau kev koj thiaj mus cuag poj cuag yawm. Tsoom Hmoob sawv daws, txhua yam txhua tsav tsim no, nim no tshav ntuj kub kub nej twb yuav tau lub kaus kwv, ntuj los los nag nej twb yuav tsum tau lub kaus kwv nej thiaj mus tau ne, puas yog? Yog nej twb yog li ntawd, twb yog li ntawd lawm es thaum lub sij hawm tus neeg no nws mus txog lub sij hawm ntawd, yog nej tsis npaj lub kaus rau nws thiab nws yuav ua cas mus tau? Hmoob txoj kab txoj kev thiaj yog tshaj plaws, thiaj yuav tsum tau muaj lub kaus thiaj li mus tau. Dhau nim no toj tshav kub peg tshav no lawm, nws yuav mus txog rau toj zeb zag peg zeb tso. Toj zeb zag peg zeb tso no mas yog lub qhov chaw uas nim no nws lim cov neeg tawm. Neeg tsis npaj dab tsi ces nws tsis muaj dab tsi txheem, ces mus tsis tau ces yuav mus zaum tsheej pawg zov hais tias yuav ua li cas thaum twg thiaj li rua qhov ncauj thiaj mam mus tau, tab sis nws tsis rua qhov ncauj. Tab sis yog koj npaj mus lawm no ces lub sij hawm nws mus txog ntawd no ces nws muab cwj maj cwj ntuag coj los txhaws rau, txheem rau toj zeb zag peg zeb tso no lub qhov ncauj, ces nws thiaj li rua tau ces nws thiaj tshais ruam los mus nws thiaj mus tau lawm. Mas yog li no txog Ntxwj Nyoog txoj kev thiab cov kev uas yuav lim neeg rov qab los ua tus neeg zoo ntawd thiaj yuav tau mus dhau qhov ntawd ces koj thiaj tau npaj cov khoom ntawd. Thaum koj hla plaws toj zeb zag peg zeb tso ntawd mus los, koj yuav mus txog rau rooj vag zeb rooj vag cav. Rooj vag zeb rooj vag cav no yuav ua li cas koj thiaj mus tau? Thaum no luag thiaj li los noog koj, koj thiaj li tau qhia koj txoj kev, koj thiaj li yuav los mus, mas txog qhov ntawd lawv thiaj qhib qhov rooj koj thiaj tau mus. Ho yog lub sij hawm koj los txog ntawd, yog koj tsis muaj, lawv noog koj koj teb tsis tau, koj yuav tau kawg zov na. Mas yog li no neeg thiaj li zov ua ntu zus. Kuv tsis tau pom, tiam sis kuv txoj kev xav thiab txoj kev uas nws no nyob rau lub hlwb ib yam li txoj kev saum neej no, yog koj tsis paub luag lus, luag kaw qhov rooj lawm koj yuav ua cas koj thiaj mus dhau? Koj tsis npaj koj txoj kev txawj, koj txoj kev txoj cai yeej nyob rau ntiaj teb koj yuav ua cas hla dhau. Dhau ntawd, nim no rooj vag zeb rooj vag cav tag lawm nws thiaj yuav mus txog rau Ntxwj Nyoog no lub pas dej iab dej daws. Lub pas dej iab dej daws no mas yog lub uas nim no koj haus lawm ces koj tsis nco qab txog koj lub neej nyob yav tag lawm, koj thiaj tsis tshua lub neej. Mas vim tias nws iab thiab nws daws heev, koj tsis haus koj mus tsis tau, koj yuav tsum tau haus xwb. No ces cov neeg lub sij hawm ntawd ces thaum lub sij hawm lawv haus lub pas dej iab dej daws no ces iab dhau ces thiab daws dhau, lawv cia li tsis nco qab ces lawv cia li plam lawv txoj kev ua neej, lawv thiaj li rov qab los ua tsis tau lawm, tej tug yog tsis muaj kev qhia. Mas yog li no, nyob rau kuv yawm txiv qhia tshooj no, yog nej txawj ua lub neej, nej saib txiv qeej yog rau lub chaw sam xeeb, vim txoj kev ntawd thiaj muaj nuj nqis. Nej yuav tau taij tus txiv qeej, mas txiv qeej lub sij hawm ntawd thiaj li qhia kom nws txhob haus pas dej iab dej daws. Nws zoo li nws haus tab sis mas nws muab nrom loo tuaj tom qab lawm, ces peb taus nrom loo tuaj tom qab, ces lawv ntsia ces zoo nkaus nws haus lawm, nws thiaj tau kev mus, nws thiaj nco qab ntsoov rov qab los. Qhov no yog txoj kev qhia xwb, kuv yawm txiv qhia xwb, kuv tsis tau paub hais tias puas yuav muaj tseeb, tab sis ua ib qho kev ras xav rau nej sawv daws paub. Thaum nws hla nruam dhau lub pas dej iab dej daws ntawd lawm, nws thiaj li yuav los mus txog rau lub toj hle mob peg hle ntsaj. Toj hle mob hle ntsaj no mas muab nyob ntiaj teb no nws muaj mob muaj ntsaj ntau yam ntau tsav heev. Ces yog koj yuav los mus ua ib tug neeg kom nim no txhob muaj mob, txhob muaj tau mob tau ntsaj lawm, koj lub sij hawm ntawd koj mus txog ntawd, zaj qeej thiaj qhia rau nws, nws thiaj tau mus hle mob hle ntsaj, hle tej kev phem kev tsis zoo ib puas yam tsav ntawd coj mus pov tseg rau Ntxwj Nyoog txoj kev tsim mob tsim ntsaj, kev tsis zoo ntawd coj mus pov tseg rau qhov chaw ntawd tag, ces nws lub siab nws thiaj li kaj lug, nws lub cev no zoo tuaj, ces nws rov qab dawb dawb huv huv. Npaj no nws thiaj li tau kev los mus, ces thiaj qhia txoj kev mus dhau ntawm, txog ntawm toj hle mob peg hle ntsaj thiaj kom nws mus hle mob hle ntsaj ntawd. Hmoob txoj kev uas yuav tsis thawj thiab yuav ua tej tug neeg phem phem, yog lub sij hawm koj mus txog toj hle mob peg hle ntsaj. Teb chaws xws li teb chaws no los yog lwm teb chaws, peb Hmoob tsis muaj cov neeg, ib tug neeg muaj ob lub taub hau, ib tug neeg no muaj ob lub cev, Hmoob lub neej keeb kwm tsis muaj ib zaug. Luag hais tias me nyuam ntxaib Hmoob li los ua ob tug neeg yug tib lub sij hawm, tsis yog hais tias nqaij tawv sib txuas. Vim peb muaj txoj kev qhuab qhia zoo heev rau tus neeg ntawd tus plig, nws mus txog lub sij hawm ntawd thiaj li ib puas yam tsav kev phem thiaj muab hle pov tseg rau lub sij hawm ntawd. Toj hle mob peg hle ntsaj yog ib puas yam tsav koj tsim phem nyob rau ntiaj teb no, koj txoj kev koj los ua lub neej coj mus hle pov tseg rau lub sij hawm ntawd, koj lub cev no huv si dawb huv, koj thiaj mus ua tau ib tug neeg nqa dua ntaub noj ntawv haus tshiab los ua dua ib tug neeg tshiab, los cog dua lub siab tshiab, mas thiaj li zoo tuaj. Thaum nws mus hla dhau toj hle mob peg hle ntsaj lawm, nws yuav tshais ruam los mus txog, thaum lub sij hawm no nws yuav mus txog rau cov kev xaiv, luag hais tias cuaj ntshua kev khaub lag, yim ntshua kev khaub lig, txoj kev sib tshuam ntawd, ua li nws yuav xaiv taug mus qhov twg. Yog ua leej tib neeg, yog koj tsis paub txoj kev qhuab qhia, koj yuav mam taug ib yam zuj zus no ces koj yuav mus thawj thiab ua nim no pes tsawg yam tsiaj, es koj mam li taug txoj kev yog los mus rau neeg. Tej tug neeg ntev ntev lawm mam li thawj thiab los tau, vim tsis muaj txoj kev qhuab qhia no, nws thiaj los mus thawj ua tsiaj ua txhuv ua kab ua noog ua ub ua no, ua xyoob ua ntoo txhua yam txhua tsav tag, nws thiaj, o, cov kev no tsis yog, thiaj li mam li los nrhiav tau txoj kev mus los ua neeg, thiaj li siv sij hawm ntev los ua neeg. Mas yog no thaum lub sij hawm no yog txog rau cov cuaj ntshua kev khaub lag, yim ntshua kev khaub lig uas xaiv txoj kev taug. Tab sis peb Hmoob peb muaj txoj kev hais tias cov kev sab nrad sab pem koj tsis txhob mus na, koj suav koj mus txoj kev nruab nrab xwb. Txoj kev nruab nrab thiaj yog mus taug tau yog koj pog koj yawg txoj hauv kab. Koj yuav tsum xaiv nim no txoj kev uas mus nruab nrab ntawd, koj thiaj li yog txoj hauv kab yuav mus cuag koj pog, thiaj yog koj pog koj yawg txoj hauv kev, koj taug txoj kev no na. Zaj qeej thiaj li qhia li ntawd rau nws, ces nws txoj sab pem sab nrad npaum li cas nws tsis mus, nws thiaj taug txoj kev nruab nrab, nws thiaj tau txoj kev uas mus cuag nws poj na yom. Thaum nws ua no, nws mus hla qhov ntawd nws mus txog rau cuaj ntshua kev khaub lig yim ntshua kev khaub lig na, nws xaiv tau txoj kev yog no lawm, nws thiaj li yuav mus txog rau Ntxwj Nyoog lub tiaj nrag teb tum. Lub tiaj nrag teb tum ntawd ces muaj neeg coob coob nyob, ces lub sij hawm no koj yuav tsis pom qab, vim tias koj pog koj yawg Hmoob poj Hmoob yawm no nyob ntawd tos koj. Ces yog li no thiaj li hais tias yuav ua li cas lub sij hawm ntawd thiaj nws mus nyob ntawd tos, vim nws tus qaib, kuv tsis tau qhia nej hais txog nws tus qaib xwb. Qaib yog paub ntuj sia, qaib paub txoj kab, qaib paub txoj kev, qaib thiaj li coj nws kab nws kev. Ces thaum lub sij hawm ntawd nws mus txog qhov ntawd, yog hais tias yus tus qaib qua thiaj hais rau nws paub hais tias yog koj tus qaib qua lawv tus qaib teb, tsis yog koj pog koj yawg lub npoo tsev na. Yog hais tias koj tus qaib qua es nim no lawv tus qaib xa, nco ntsoov hais tias tsis yog koj pog koj yawg lub npoo vaj na. Koj nco ntsoov hais tias thaum twg yog hais tias lawv tus qaib qua koj tus qaib teb, thiaj li yog koj pog koj yawg lub npoo tsev. Yog lawv tus qaib qua koj tus qaib xa, thiaj li yog koj pog koj yawg lub npoo vaj. Mas thaum no koj thiaj li mus txog koj pog koj yawg, mas koj thiaj dhia plaws rau koj pog koj yawg tej nqaws tiab, koj thiaj mam li mus tshwm sim ua dua ib tug neeg tshiab. Koj mus dhia plaws rau koj pog koj yawg tej nqaws awv, koj thiaj tshwm sim los ua rau koj pog koj yawg leej tub los yog leej ntxhais ntxawm, koj thiaj mus ciaj ua neej nyob lawm, mas koj thiaj li kaj siab vim koj txoj kev qhuab qhia. Thaum lub sij hawm mus txog qhov no ces yog 33 tshoob qeej rau tus neeg ntawd thiaj li mus txog zoo li ntawd. Ib tshoob qeej twg no thiaj muaj rag ib zaug nruas, thiaj li Hmoob thiaj li muaj hais txog tias tshuab 33 zaj qeej, ntaus 33 zaj nruas rau koj thiaj coj mus tam liaj thiaj tau nyob, tam teb los koj thiaj tau txoos. Koj thiaj tau txoj kab, taug tau txoj kab mus cuag poj, koj thiaj taug tau txoj kev mus cuag yawm. Tsoom Hmoob nej lub neej los txog rau niaj hnub tam sim no puas yuav muaj tus qhia meej npaum li no rau neb? Kuv yeej paub zoo lawm tias Hmoob zais zais txuj, Hmoob tsis kam qhia. Tiam sis hnub no kuv yog nej muaj hmoo heev uas nej yug los rau lub caij lub nyoog uas nej los rau nrog kuv phaum. Zaum no kuv muab qhia rau nej lawm, tshuav dab tsi thiab es nej tseem pheej thuam Hmoob hais tias Hmoob no txoj kab txoj kev tsis yog, Hmoob txoj kab txoj kev thiaj yog mus li ntawd. Kuv yawm txiv qhia ob tshooj, ib tshooj ntxiv thiab, ob tshooj qhia rau thiab, ib tshooj qhia nws mus txoj kev mus ua neej, ib tshooj qhia rov qab los ua neeg nyob ntiaj teb, tab sis ntawd kuv tsis muab qhia rau nej. Qhov ntawd qhia tsis tsim nyog rau nej. Mas yog li ntawd qhov ntawd nws qhia mus txog rau pog rau yawg xwb. Qhov ntawd tod yog nej cov tub ki, nej ib txhia nej tsis nyiam nej niam nej txiv, nej ua neej nyob nej ntxub ntxub nej niam nej txiv, ces txhob qhia qhov ntawd. Ho yog tias nej xav paub txog qhov ntawd lawm, thaum txog lub sij hawm ntawd nej hais rau tus txiv qeej, txiv qeej yeej paub qhia nws txoj kab rov qab los nrhiav kom tau nej. Thaum lub sij hawm nws tshuab qhov ntawd lawm, kuv qhia rau nej hais tias nej yuav tau tawm nyiaj thiab, thiaj muaj nuj nqis, mas thiaj li qhia tau tus ntsuj tus plig ntawd thiaj tsis txhob mus thawj ua tsiaj ua txhu, thiaj rov qab ncaj qha los nrhiav tus plig uas nrog nej cov me tub me nyuam nyob, es rov qab los xab xeeb tus plig nrog me tub me nyuam nyob thiaj qhia hais tias tsev no thiaj yog tsev neeg. Ces nws thiaj li nqa qhov keeb ntawd thiaj li rov qab los rau nej tub nej ki tus txiv neej. Tus txiv neej thiaj mam muab tso rau tus poj niam lub cev, ces tus mam xab xeeb los ua tus me nyuam. Ces thaum xab xeeb tau tus me nyuam yug tau los, ces lub sij hawm zoo li no, thaum txiv qeej tshuab ob tshoob qeej no lawm, tub ki thiaj tsis pub nej mus deev luag nkauj, tsis deev luag poj luag sev sab nraud lawm, nej thiaj yuav tsum tau caiv. Qhov no yog yuav tso rau ntawm cov txiv qeej nej xaiv, lawv yeej paub txog cov no kawg. Thiab tsis tas li ntawd, nej qhia rau tus txiv xaiv uas paub neej lub noob neej ntawd, nws mam li qhia kom nws coj nej txiv tus ntsuj tus plig ntawd kom mus ncaj li ntawd los yeej tau tib yam nkaus. Mas thaum lub sij hawm uas nws mus coj mus txog pog txog yawg ntawd tag lawm, es ob Tsoom qeej ntawd kuv tsis hais, tab sis mas hais thiaj li zais roj zais hneev. Qhov hais txog zais roj zais hneev lawm, nws pog nws yawg thiaj noog hais tias ua li leej twg ho xa koj es thiaj txog kuv, txog wb? Nws thiaj qhia tsis tau, nws tias xyov nws yog ntawd leej twg muaj txuj muaj ci. Ces thiaj li tau zais roj zais hneev. Ua li nws pog nws yawg tias ua li kuv tso aub caum puas laib? Nws tias tso aub caum los tsis, ua li yog kuv tso neeg rag neeg mus caum ne ua puas laib? Xav paub tus neeg ntawd. Nws tias rag neeg los caum tsis tau vim tias niag ntawd na nws tuaj nag hmo, qhov kev zais roj, nws twb tuaj hnub no tab sis nws twb rov qab nag hmo no ces rov cov niag lus no ces thaum no dab no soj tsis tau qab, dab no taug tsis tau lw, ces tus ntawd thiaj rov qab los ua neej nyob coj phum nyob rau ntiaj teb. Txoj kev xa ib tug neeg thiab tshuab zaj qeej no xa ib tug neeg, nws mus tsis yooj yim. Nej thiaj li yuav tsum tau muab ib tug qaib coj los hu nws plig. Tsis tas hu plig ntawd xwb, ntawm tus neeg ntawd kom tso kev los xwb yuav tau hu plig thaum los txog vaj txog tsev lawm, yuav tau hu plig tib yam nkaus. Mas yog li no tus plig ntawd, tus qaib nqee thiab lub qe ntawd tus plig ntawd nyiam ob yam no, yuav tau siv ob tug no, ob yam no los hu tus plig thiaj li los. Mas thiaj li xaus txoj kev zoo rau ntawm tus txiv thawj txiv qeej uas nws tau tshuab zaj qeej xa tus neeg ntawd mus. Tsoom Hmoob sawv daws, nws muaj nuj nqis heev hais txog thawj zaj qeej. Tsis yog hais tias thawj zaj qeej ntawd thiaj muaj nuj nqis rau nej xwb, thiab los yog rau tus ploj tus tuag xwb. Nws muaj cov qeej tsuj xwm ntawd muaj nyias muaj nyias txoj kab txoj kev thiab txoj kev zoo. Nej muaj question rov qab los noog, ib txhia tseem noog rau kuv hais tias, es yog li no muaj zaj qeej tu siav ko kuj muab tshuab rau puag thaum kawg thiab zaj taw kev na ua cas ho muab tshuab ua ntej? Koj yeej tsis paub txog Hmoob kab li kev cai tiag tiag, koj thiaj li yuav mus hais cov niag lus rov qab qeej li ntawd ko. Leej twg tau hais cov lus no, niag ntawd yeej tsis paub kab li kev cai. Yog koj yog Hmoob tiag tiag lawm, koj taug txoj kab txoj kev tiag tiag, koj tsis lam hais tau cov lus no ib zaug li. Yus yeej tseem ruam txaus txaus paub tsis meej, khav theeb thiaj tseem hais tau cov lus na. Hais no rau nej cov uas nej tsis paub kab li kev cai yuav tsum kawm. Kuv qhia rau nej hais tias thaum dhau zaj qeej tu siav ntawd yog vim li cas thiaj tau tsa tus nees. Tsa tus nees ntawd vim hais tias leej tib neeg no txoj kev mus ntuj deb kev ncua ntev li ntawd txhais ko taw mus tsis tau, thiaj yuav tau tsa tus nees ntawd, tus nees ntawd thiaj yog nees zaj nees huab cua, thiaj coj tau tus neeg ntawd mus. Hmoob txoj kab txoj kev thiaj li yuav tsum muaj tus nees zaj nees huab cua, mas nws caij tus nees ntawd nws mus lawm nws thiaj li tau. Mas yog li no, txwv laus puag tiam luag yeej muab tus ntoo maj ntoo tod ntawd los coj los plhis los ua nees zaj nees huab cua, mas li thiaj li ua los txog rau peb niaj hnub nim no, ces thiaj li yuav tau tsa kom tus neeg los tias zaj qeej tsa nees no na. Luag thiaj tsa muab rau siav rau pa rau tus nees ntawd kom nws thiaj li sawv thiab thauj tau tus neeg ntawd mus, luag thiaj hais tias zaj qeej tsa nees. Dhau qhov ntawd mus zaj qeej yog vim li cas lawv thiaj li muab tus npua coj los ua tsa tus nees ntawd thiab? Tej zaum nej ntshe tseem muaj question nej twb paub pom txog hais tias yog vim li cas thiaj muab tus npua coj los tsa tus nees ntawd. Vim npua no yog ib tug, nyob nim no nej saib tsis muaj nuj nqis tab sis thaud npua no yog tus txawj ya, npua no nws yog tus muaj hwj chim, npua no yog tus muaj hwj huam. Thaum muab tus npua ntawd nws faus tau rau txoj mem toj ntawd tus npua sawv ciaj zoo li ntawd lawm, tus npua ntawd thiaj li luag hais tias xyooj tswb, thiaj muab tus npua ntawd coj los rau tus ua li no nees ntawd, txi rau tus nees ntawd, nrog tus nees ntawd thiaj li coj tus neeg mus. Mas zaj qeej thiaj li tshuab qhia rau nws muab tus npua coj los cob rau tus nees ntawd kom ua tus nees ntawd tus khub, nkawd thiaj li mus tau. Muaj nuj nqis heev tsoom Hmoob sawv daws, nej yuav tsum paub tej txheej xwm zoo li no. Dhau ntawm zaj qeej ntawd lawm nej thiaj yuav tau mus rau zaj qeej tshais, qeej su, qeej hmo. Qhia rau nej hais tias txoj zaj qeej tshais, qeej su, qeej hmo, vim peb nej ua neej nyob no nej twb paub hais tias txog lub caij noj tshais peb yuav noj tshais, txog caij noj su yuav noj su, txog caij noj hmo peb yuav noj hmo, vim hais tias lub sij hawm ntawd peb tshaib plab lawm peb yuav tau noj, peb thiaj li yuav tsum tau noj. Tab sis mas nws ua tsis tau lawm, nws tub nws kiv nyob tom qab thiaj ua pluas mov rau nws noj lawm. Mas yog li no, nws tub nws kiv thaum nws yuav noj pluas mov na, nws tu tu siab, nws ncaim kwv, ncaim tij, ncaim tub, ncaim kiv, ncaim neej ncaim tsav. Nws thiaj li muaj txoj kev ntawd thiaj li qhuab hais qhia rau Yawm Saub es thiaj tsim muaj nws cov kev ntawd thiaj los ua ib zaj nkauj hu rau thaum lub sij hawm nej noj mov, nej muab ib yam khoom zoo rau nws, nws thiaj li muab cov lus uas nej muab rau ntawd thiaj los ua zaj nkauj, thiaj li rau tus txiv nkauj thiaj hais lub sij hawm zoo li ntawd. Kuv xav hais tias ntshe nej yeej tsis tau paub tej no, nej hu hu nkauj los xyov nej puas paub tias yog vim li cas thiaj hu nkauj, es nws thiaj tis lub npe hais tias nkauj. Ib pliag kuv yuav qhia kom meej dua no. Thaum hais tias txog rau cov qeej cob tsiaj, thaum tshuab zaj qeej cob tsiaj ntawd, vim tus tsiaj ntawd nws yeej zoo siab, thaum nws tsis tseev li, yeej yuav kom ua li no Siv Yis tus tub yuav tsum nrog nws xwb thiaj tas. Tus tsiaj thiab leej tib neeg no thiaj li los ua khub ua txij ua nkawm, ua yaig ua luag, ua kwv tij kwv luag, mas li no thiaj li mus thiaj tau txoj kev ntawd thiaj li ua luag mus txog rau pog rau yawg. Mas yog li ntawd thiaj li zaj qeej thiaj qhia rau nws hais tias thaum nws coj tus tsiaj ntawd, tus tsiaj ntawd yuav coj nws mus txog rau Ntxwj Nyoog no lub tiaj nrag teb tus no, thiaj li yuav mus ntsib tus tub yug nyuj ntawd los. Tus tub yug nyuj thiaj noog nws los nws tias, o, lawv yeej tshuab qhia rau kuv meej meej los li no, ces koj thiaj coj tus nyuj thiab tus npua ntawd thiaj mus, thiaj li tas liaj thiaj tau nyob, tas teb thiaj tau txoov, thiaj li muaj zaj qeej cob tsiaj. Pes tsawg tus yuav tau av dav liaj ia teb chaws dav npaum li ntawd, mas thiaj li coob tus tsiaj los thiaj muaj nuj nqis li ntawd. Mas yog li no thiaj qhia li no rau nej sawv daws tsoom Hmoob, nej thiaj li yuav tsum tau paub txog qhov txoj kev zoo li no. Ntawm no zaj qeej tshwj xwm hais txog cob xyab ntawv, ntawd nws muaj peb zaj. Xws li zaj ib, cob hauv qhua. Hauv qhua cov ntaub cov ntawv nyiaj txiag xyab ntawv ces yog tus txiaj ntsha txiaj ntsim, nyob saum neej ces lawv nqa nyiaj nqa txiaj tuaj pab lawm, tab sis nyob rau yeeb ceeb ces cov nyiaj ntawd yog cov nyiaj faj rau koj, koj mus txog hauv nws muaj cov txheeb ze los koj txhob ua tus neeg qia dub, koj yuav muab rau lawv, yog lawv noog txog na. Mas yog li no cov hauv qhua cov nyiaj txiag xyab ntawv tus txiaj tus ntsim thiaj li mus rau feem ntawd lawm. Ho thaum lub sij hawm hais tias nws tshuab tub ki cov nyiaj txiag xyab ntawv, thaum no thiaj li yuav tau muaj los zaj nkauj coj los hais nkauj hlawv ntawv. Tub ki cov lawv vim hais tias ua neej nyob no tub ki niam thiab txiv no tu yus loj hlob los mus lawm, es tu yus loj hlob muab tub los muab nyab txhij, ntxhais los muab vauv txhua. Nej ua neej nej twb ho muaj tub muaj ki tuaj lawm, txog leej niam los yog leej txiv lub hnub kawg, nej thiaj li yuav tau muab nyiaj ntawd coj los mus rau nej niam nej txiv ua zaum kawg ntawm txoj kev tu moo. Es ntshua nyuag ntawd ntawd xwb na, es nej tseem tsis kam txaug rau yus niam yus txiv thiab. Ua li leej niam thiab txiv no, tus txiaj tus ntsim tsa nej cuab nej yig no nyob qhov twg lawm? Nej ib co tseem tsis txaug ntaub txaug ntawv muab pub rau yus niam los yog yus txiv thaum lub sij hawm kawg ntawd thiab. Ntshua thib peb mus yog ntshua vam sab. Ntshua ntawv vam sab ntawd tsis yog leej twg li. Ntshua vam sab ntawd yog txij nkawm, niam txij nkawm txoj kev sib faib cuab sib faib yig, mas tus txij tus nkawm ntawd thiaj li tau los mus txaug ntshua ntawd thiaj li loj tshaj, thiaj tsis pub leej twg ntshua los mus hla ntshua ntawd thiaj li muab tso kiag rau ntawm tus tuag ntawd nws lub taub hau. Ntshua ntawd yog tus txij tus nkawm ntshua, ces sawv daws muab txhij muab txhua li no rau nws, ces nws tau cov nyiaj coj mus siv rau yeeb ceeb, ces yog tub ki cov nyiaj txiag xyab ntawv nrog rau txij nkawm cov nyiaj txiag xyab ntawv. Thiaj li nws thiaj li coj mus tam liaj thiaj tau nyob, tam teb thiaj tau txoov, nws thiaj tau nyiaj coj mus muas kab muas kev, nws thiaj li tau txoj kev taug, nws thiaj li yuav tsum muaj nyiaj thiaj li muaj nuj nqis, thiab koj lub neej thiaj li mus zoo. Tsis muaj ib tug neeg, tsis hais nyob saum yaj ceeb no los yog yeeb ceeb, es tsis muaj nyiaj, es cia li tau noj tau haus, es cia li nyob lub neej cia li zoo, tsis muaj ib zaug. Txhob mus mloog tej lus dag. Yus yog haiv Hmoob, Hmoob teej Hmoob tug thiaj li qhia meej rau Hmoob txoj kev mus los, txoj kab txoj kev nws thiaj li yog. Kuv Kuv qhia li no rau nej, hais txog ntawm cov nkauj, xws li nkauj tu siab, lub sij hawm lo lus hais tias nkauj no, vim hais tias thaum tus neeg ntawd tus niam ntawd nws tuag ntawd, nws mus txog nws hlub tshuaj nco nws cov tub cov ki, nws txij nws nkawm nyob tom qab dhau lawm, nws tsis pom qab yuav hais li cas, nws kom Yawm Saub yuav tsum txuas txoj sia txoj pa ntawd rau nws kom yuav tsum rov qab nrog nws cov tub cov ki kev txij kev nkawm nyob. Yawm Saub hais tias koj mus tsis tau, vim koj txoj sia txoj pa nyob rau saum yaj ceeb ntawd nws tu lawm, koj mus tsis tau. Ua li koj txoj kev koj yuav hais rau koj cov tub cov ki, cov txij cov nkawm kev neej kev tsav nyob tom qab, koj yuav hais li cas no? Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj muab qhia tag rau Yawm Saub. Ces Yawm Saub thiaj li hais tias, yog li no ces kuv mam muab qhia rau noob neej nyob rau ntiaj teb, noob tsav nyob ntiaj nrag, kom lawv mam muab txog lub sij hawm ntawd es lawv tshuab qeej xa koj tus ntsuj tus plig los txog li ntawd, txog lub caij ntawd es thiaj li muab koj txoj kev ntawd coj los qhuab qhia rau koj cov me tub me nyuam, koj txij koj nkawm kev neej kev tsav nyob ntuj tom qab kom lawv yuav tsum paub koj txoj kev. Luag thiaj li muab lub suab nkauj ntawd los tis ua lub npe, luag thiaj seev lub suab hais tias, npliag mog sib saub, saub sib lug os, me niam nkauj sib quas lus. Kom nej thiaj, mas ntawm lub suab lawv thiaj tias, npliag mog sib saub, saub sib lug os me muab pam, tawg niam nkauj sib quas lus os no. Vim hais tias lub sij hawm ntawd txog lub caij ntawd es nws thiaj li yuav tawg paj ua lub saub lub suab ntawd thiaj li seev txog lub sij hawm lub caij nyoog ntawd coj los quas ua lus coj los hais rau zaj qeej txog lub caij nyoog ntawd. Zaj qeej tu siav thiaj li qhia muaj nkauj tu siav, qhia txog txoj kev tu siav ntawd rov qab los rau nej cov me tub me nyuam, kev neej kev tsav txij nkawm nyob tom qab kom nej thiaj paub. Qeej tshais, qeej su, qeej hmo, luag thiaj li muaj zaj nkauj ntawd los tib yam. Vim hais tias koj ua ib zaug neeg, lub sij hawm ntawd luag los txog lub sij hawm luag yuav ncaim, koj cia li ho rau ib pluag mov rau luag noj, luag nco nco koj, luag tshua tshua koj, es luag yuav mus, ces luag thiaj muab koj pluas mov ntawd coj los noj, es luag tsis pom qab yuav hais lus li cas rau koj, thiaj muab zaj nkauj ntawd muab rau txiv nkauj hu los rau koj hais tib yam nkaus rau lub caij nyoog lub sij hawm nws noj tshais, noj su, noj hmo. Zaum no nej to taub los tseem tsis tau to taub qeej thiab? Mas yog li ntawd thiaj li tus txiv qeej thiaj li yuav tau hais rau nws thov nws. Yog nej txawj hais rau tus txiv qeej, muab nws saib rau lub chaw sam xeeb, nws thiaj li yuav tig lub sij hawm ntawd los mus foom ib co lus rov qab los rau nej, thov ib co lus thiaj los rau nej, thiaj hais kom nej nyob txhos caug tuaj nram tiaj los nws thiaj li muab tus plig nyiaj plig kub rau nej, nej thiaj mus khwv thiaj tau nyiaj tau kub zoo nkaus li tam sim no nej niaj hnub thov es kom luag tsum muaj nyiaj muaj kub rau nej, nej thiaj li tau ua neej thiaj khwv thiaj tau nyiaj tau kub, thiaj muaj txiaj ntsim ua neej nyob. Cob tsiaj, thaum lub sij hawm nej muab tug tsiaj rau nws los nws tshua tshua thiab, vim nyiaj tsiaj no tsis yog dawb do, nws yog siv nyiaj siv txiaj thiab. Mas yog li no thaum muab tus tsiaj rau nws lawm, nws thiaj yuav tsum muab tus foom nplawm cov plig nyiaj plig tsiaj plig txhu ntawd rov qab los rau nej kom nej nyob tom qab nej thiaj khwv tau tsiaj tau txhu, thiaj yug ncauj yug lo tau, nej thiaj ua neej thiaj zoo thiab. Mas lub sij hawm sib ncaim nej muab ib yam dab tsi rau nej niam nej txiv lawm, nej niam nej txiv nco nco nej tshua tshua nej thiaj li yuav tsum muaj zaj nkauj ntawd ua rau tus txiv nkauj ntawd hais rov qab los qhia rau nej. Nej puas to taub? Yog tsis to taub yog no tod, nej yuav tsum mus mloog cov nkauj no kom zoo, es txhob mus hais tias lam txhos caug tuaj nram tiaj nram tus xwb, nej yuav tsum ua tib zoo mloog, es nej thiaj li khaws tau cov lus uas nej niam nej txiv hais tseg rau nej thiaj muaj nuj nqis tsoom Hmoob sawv daws. Txog thaum nej muab ntaub muab ntawv rau nws, muab txiaj txiag xyab ntawv rau nws, nws yuav foom nyiaj foom txiaj lub sij hawm ntawd los rau nej thiab, vim nws tau txais nyiaj txais txiaj ntawm nej mus lawm, nws zoo siab heev, mas nws yuav muab nyiaj muab txiaj rov qab los rau nej thiab. Yog nej ua neeg qia dub, nws yuav qia dub. Zoo li saum neej no thiab, koj yog ib tug neeg koj qia dub, neeg yeej qia dub thiab. Yog koj ua neeg siab dawb siab zoo, koj luag yeej siab dawb siab zoo rau koj. Mas seb koj tus cwj pwm koj coj li cas, luag yuav coj zoo li ntawd. Mas yog no thaum qeej zaj nkauj sawv kev yog nkauj sib ncaim, zaj no thiaj li hais thiaj tu siab heev. Nim no neeg thiaj tsis tshua hais zaj nkauj tu siab ntawd pes tsawg, tiam sis leej twg hais zaj nkauj ntawd yuav tsum yog txhob tus neeg, txhob yog txheeb yog ze, nws thiaj teev tau lub kua muag. Peb Hmoob, Hmoob txoj kev sib hlub, Hmoob txoj kev sib ncaim, ua txwv los puag tiam los ua ib zaug neeg nyob rau lub ntiaj teb, es txog los puv ua neej nyob ploog nto ntuj nqag nto ntsis, es yuav sib ncaim, es txoj kev sib hlub sib nco sib tshuam no, es nej txawm tsis khaws cia los, los yog nej muab khaws cia zoo tshaj plaws txij hnub no lawm yav tod? Nej puas yog Hmoob? Yog Hmoob no ces khaws Hmoob teej Hmoob tug cia. Muab qhia rau nej hais tias thaum lub sij hawm ntawd yog vim li cas Hmoob no, nej pheej pom ib co hais tias peb, hais txog ntawm tus txhib ntawg kuv qhia rau nej. Txhib ntawg kuv twb qhia rau nej yav tas lawm, tus txhib ntawg ntawd thaum peb muab coj los, tus txiv taw kev muab coj los phua ntawd, yeej qhia rau nws meej meej kom nws yuav tsum paub hais tias tus txhib ntawg ntawd thiaj yog tus cwj taw kab taw kev uas nws thiaj paub txoj kab txoj kev. Tab sis yog thaum lub sij hawm ntawd ob sab khwb no ces yog lawv sab lawm, yeeb ceeb sab los yog dab sab lawm, sab tus ntsuj tus plig sab lawm. Ho yog ob sab ntxeev no ces tseem yog saum neej no sab. Thaum sab khwb sab ntxeev no ces yog nws thiab saum neej no zoo siab, yog neej thiab dab sib txuas lus, nkawd txoj kev uas zoo siab thiab txaus siab ua ke lawm. Mas yog li no thiaj siv tus txhib ntawg coj los qhia rau sab ntawd. Ntawm Hmoob lub ntees, cov basics tsim nyog nej yuav tsum tau paub, ces nws tsuas muaj los xaus li no xwb tiag. Es yooj yim thiab tsawg tag npaum li no, ua li cas nej thiaj hais tias nyuaj? Mas yog li ntawd thiaj kuv cov ua ntej kuv yuav muab cov lus no xaus rau nej. Kuv muaj ob nqe lus yuav xaus rau nej. Kuv hais rau nej hais tias nej keeb kwm, nej muaj txoj sia txoj pa nrog lub cev ua los nyob nrog rau kuv tam sim no, yog nej txoj hmoov zoo heev. Lub neej yav tas lawm, cov ploj tuag tag, cov laus, cov niam cov txiv, cov laus yav tag lawm, vim lawv lub keeb tiv tsis muaj ib tug neeg zoo li kuv los qhia, tus xav li cas los thiaj muaj. Tab sis nej cov tseem muaj txoj sia txoj pa nyob tam sim no nej saib kuv, nej muaj txoj hmoov heev. Vim kuv tshwm sim los ua neeg, kuv tsis yog ua ib tug neeg yuav los ua neeg dog dig. Kuv tshwm sim los ua ib tug Hmoob. Yog nej muab kuv nqaij hlais ces ntshav nrog yog Hmoob. Mas yog li no thiaj li hais cov lus no rau nej. Tam sim no peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas na, kuv cov lus xaus, xaus rau nej muaj ob teem lus. Txij kiag thaum kuv los mus hais cov lus no, nej peb muaj teeb meem, kev tsis sib to taub. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias qhov teeb meem yog dab tsi, vim peb muaj peb hom neeg nyob rau peb lub neej tam sim no, nyias khav nyias txawj, nyias khav nyias ntse, nyias khav nyias paub, es nyias yuav ua raws li nyias lub siab, siab los tsis los sib koom. Mas yog li no, ua dab tsi los tsis sib koom, nyias yuav kawm nyias kauj puab, nyias yuav ua raws nyias siab nyiam. Mas yog li no peb lub neej thiaj li poob qab deb. Ib txhia tseem hais rau kuv tias vim peb txoj kab li kev cai no ua rau peb poob qab deb, koj paub tsis tseeb. Txoj kev peb poob qab deb, txoj kev kawm, kev technology, kev npaj lub neej lawm yav tom ntej, qhov ntawd ua rau nej thiab peb txoj kev poob qab. Tsis yog Hmoob kab li kev cai. Hmoob kab li kev cai, kev ntseeg thiaj li coj Hmoob los ua ib cuab, thiaj li coj Hmoob los ua ib pawg. Hmoob lub siab txawm txog qhov twg los sawv daws thiaj coj ib yam. Kuv qhia peb yam teeb meem peb muaj tam sim no uas kuv kev research ntawm nej thiab peb sawv daws los. Ib, cov laus nyob ntuj qub qab tseem ua neej nyob tam sim no uas nej txawj kab li kev cai, nej tsis txo nej tus hwj chim. Nej yuav kom sawv daws no yuav tsum ua li koj qhov kev koj ua yav tag lub neej yav tag los lawm. Tab sis lub neej yav tag los koj tsuas txawj li koj txawj, tus tod nws txawj nws yam, koj txawj koj yam, thiaj li Hmoob thiaj poob lo lus hais tias rab teb tsam txuj, vim Hmoob no yog tib tug txuj xwb. Nej muab ua li no thiaj Hmoob thiaj muaj rab teb tsaj txuj tuaj lawm. Qhov teeb meem yog vim nej cov xub paub tab no nej tsis los sib txhim kho, tsis txo hwj chim. Qhov thib ob uas tuaj rau teb chaws no, cov neeg cov me nyuam los cov loj hlob peb phaum li no tuaj loj hlob teb chaws Amelikas muab kev kawm txawj kawm ntse, tam sim no peb los loj hlob nyob li no, peb tuaj kawm peb adapt tau luag txoj kev teb chaws no, peb cia li tsis khaws peb tej qub tej cai no tsis noog hauv paus hauv ntsis, mas peb cia li ua li peb lub siab xav, ua li peb kawm ntawm luag lwm tus neeg los txog, mas yog li no txoj kev sib cam no nws muaj loj heev lawm. Hmoob nyob rau teb chaws no thiaj li tsis los ua ib tsob, nyias koj cais muaj koj cuab, kuv cais muaj kuv xeem. Tsis nco qab hais tias nej thiab peb lub cuab lub xeem no yog txoj kev ua tshoob ua kos, es cia li coj los mus ua plaub ua ntug lawm. Peb tsis nco qab txog peb haiv neeg lawm. Hnub no kuv hais lus rau nej, nej yuav tsum ras los mus. Cov neeg thib peb uas muaj teeb meem loj heev nyob rau tam sim no, xws li cov tuaj txog teb chaws no tuaj kawm es cia li pom lwm haiv neeg txoj kab txoj kev ntseeg, es nej cia li mus muab lawv txoj kab txoj kev toj los ua ib qhov chaw ntseeg nyob rau li lub neej lawm, es nej cia li muab coj los thuam peb cov kab li kev cai, peb txoj kev ntseeg nyob rau Hmoob lub neej. Ces tam sim no peb yam no coj los cov nyom rau peb Hmoob lub neej tam sim no peb hais lus tsis sib haum, Hmoob thiaj li tawg ua sab ua sua. Koj puas paub hais tias yog Hmoob? Koj yog Hmoob thiab. Kuv los tus professor hais qhia tseg rau kuv hais tias nco ntsoov lub sij hawm thaum koj kawm tag pastor, koj yuav los qhuab qhia rau neeg, koj nco ntsoov tias koj lub church tsuas yog koj haiv neeg tuaj xwb, lwm haiv neeg tsis tuaj koom koj. Cov neeg uas nim no koj yuav lus mus hais rau cov neeg yuav plam kab li kev cai ntawd yog tim koj, koj yog tus mus hais, lawv thiaj los ntseeg li koj hais. Ces vim li no koj txoj kab txoj kev txoj cai yuav puam yog tim koj. Koj tseem yuav yuav kom wb hais li cas rau koj es koj thiaj yuav mus ceev koj kab li kev cai. Tsoom Hmoob, nej yuav yuav li cas thiab? Yuav kom kuv hais npaum li cas nej thiaj mloog lus thiab? Hais txog qhov kev txhim kho peb haiv Hmoob, txog kab li kev cai los ua ib cuab ib ke. Qhov thib ob, kuv faj rau nej tseg, kuv tsis yog ib tug neeg nej lam tau los hais lus, kuv qhia meej meej li ntawd rau nej. Kuv yog Hmoob, kuv los lam hais lus Hmoob, kuv taug kab li kev cai Hmoob. Nej siv li Amelikas teb chaws no txoj kev txoj cai coj los thuam kuv thiab thuam peb haiv Hmoob. Kuv qhia rau nej paub hais tias cov xov tooj nej hu rau kuv, thuam kuv, ceev faj, kuv twb kaw cia lawm na. Email, nej email tuaj rau kuv cem kuv thuam peb Hmoob. Kuv qhia rau koj hais tias kuv tsis yog tus Hmoob uas nej lam zoo lam thuam. Nej thuam, nej lo lus thuam cov email kuv yuav keep it for record, ua keeb kwm Hmoob tseg. Nej muaj pes tsawg tus thuam kuv zoo siab npaum li ntawd. Nej muaj pes tsawg tus qhuas kuv zoo siab npaum li ntawd. Qhov kev txiav txim siab ntawm koj, yog koj txiav txim siab hais tias koj txoj kev xaiv thiab koj txoj kev xav yuav ua rau leej tib neeg nyeem txog koj mus rau Hmoob keeb kwm lub neej lawm yav tom ntej. Ua li koj yuav nyiam kom koj me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los yog peb haiv Hmoob nyeem txog koj keeb kwm, qhov yuav los txhawb los yuav los txo, qhov ntawd yuav ua phem los yuav ua zoo, yuav los txhawb pom los yuav tsis txhawb, nyob ntawm koj, koj ua tus xaiv. Nco ntsoov, kuv yuav muab khaws nej cov ntaub ntawv no ua keeb kwm ntawm lub sij hawm peb los kho Hmoob keeb kwm no mus rau lub neej yav tom ntej. Kuv tsis yog ib tug Hmoob rau nej thuam. Koj thuam Hmoob, koj rov qab thuam koj xwb. Koj thuam mob npaum cas, yog koj rov qab thuam koj mob npaum ntawd. Tsis raug kuv ib yam dab tsi, vim kuv yog tus neeg no yog nqaij toog ntxhav hlau. Mas yog li no, kuv paub meej meej kuv qhov kev kuv hais lus rau nej, thiab kuv paub tseeb tseeb cov lus kuv hais tawm rau nej thiab kuv txoj kev li. Mas yog li no hnub no kuv thiaj muab cov lus no tuaj hais ceeb toom rau nej, nyob tsam nej hais tias kuv tsis ceeb toom rau nej, es tos nco nej tseem siv, kuv tseem siv khaws tau nej cov lus phem phem lawm. Nej hais phem mus cas lwm hnub nej daws nyuaj npaum li ntawd na. Qhia li ntawd rau nej paub sawv daws. Kuv zoo siab heev, tom ntej no yuav tuaj qhia rau nej hais txog lwm yam lawm, kom nej yuav tsum to taub txog Hmoob no kom meej meej, kom clear, es nej tsis txhob muaj lus hais dab tsi lawm. Nej txawm yog dab tsi, yog coj kev cai dab tsi, los kuv hais specifically rau Hmoob kab li kev cai. Yog tus twg thuam Hmoob ces koj tsis yog Hmoob no koj thiaj thuam tau, koj yog Hmoob no ces koj thuam tog kuv yuav tuaj ntsib koj na. Mas ceev faj, kuv yuav tuaj ntsib koj tsis yog ntsib pem, tab sis kuv yuav tuaj nrog koj tham qhov koj kev koj thuam. Zoo siab sib ntsib dua lwm zaus uas peb rov qab zoo muaj lub caij lub nyoog zoo peb rov qab sib ntsib. Es vam thiab cia siab nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab kaj siab rau cov lus kuv hais. Sib ntsib dua.